Iter. Dick me, Ubi. In exercitium septimum. Multa vocabula nesci. Volumus 1, vedere hoc exercitium. Bene. Bene, vediamus, incipiamus. Ex rostris. Oratores verba faciunt ad populum. Recte, bene. Is locus ornatur rostris, quae propis navium captarum erectas... Proris, proris. Proris. Ita. Navium captarum erecta sunt. Recte. Cicero fut orator illustrissimus. Rostra antiqua a Julio Caesare destructa sunt. Recte. Vesta est dea foci. Ita. In aede vestae, quae forum rotundam habit, igni semper ardet. Optime. Ignis ile, qui numquam extinguitur, Extinguitur. extinguitur, Romam urbem aeternum esse significat. Romam urbem aeternam, am, feminini Aeternam. generis, ita. Romam urbem aeternam esse significat. Regia est domus regis, idemque nomen habet domus pontificis maximi. Pontificis maximi. Pontificis maximi, qui ceteris sacerdotibus, qui significa Prae praepositus? prepositus est vocabulum confectum compositum ex duobus verbis, no? Pre, prae, quod significat ante, Prae coniungitur cum ablativo, est prepositio quae coniungitur cum ablativo, et ponere, ergo ponere ante aliquem, quod etiam dicitur latine prae ficere. Ergo Bene. hic, erat scribendum, prae Prefectus. ita est, prae fectus est, et utrunque vocabulum coniungitur cum dativo, prae ponere, virum ducem exercitibus vel praeficere praeficere Bene. Sacerdotes sacrificia faciunt ad res divinas curant. Ac res recte ac divinas recte curant. curat ita Post mortem Julius Caesar divus Julius nominatus est. recte Mos Romanorum est corpus hominis mortui cremare. Optime. Templum Saturni senatus populusque Romanus incendio consumptum restituit? Recte. Restituit. Id templum est aerarium populi Romani, ubi pecunia publica Depo. deponitur observator. Optime. Olim Vediamus ita. Discor. discordia inter duas factiones, Optime. discordes Inter duas factiones inimicissimas. inimicissimas Ita. patrici et plebei. Nur Patri. Chi? patrici et plebei. No. Inter cum accusativo, ergo inter duas factiones inimicissimas, inter patricios Et et plebe, plebeios. optime. Concordia restitua, Restituta. restituta, aedis concordia aedificata est. Optime. Haec aedes vetusta, Hec edes cum vetusta cum vetusta collabitur, vetustate cum vetustate collapsa esset collapsa esset. ita cisne qui significat collabi no labi collabi cablum compositum ergo hec edes cum collapsa esset
cum coniuntivo? Cum collapsa esset, quade causa vetustate ablativus, ablativo opus est? Vetustate Bene. est antiquitate, dicamus, vetustate. In meliorem fa. Ebisumus? In sentenza decima sexta, hac aedes cum vetustate collapsa esset, in meliorem fa. In meliorem Faciem faciem restuta est. restituta est. Restituta est. In carcere subterraneo sordida foedus odor sentitur. Carcere subterraneo sordido, foedus odor sentitur. Debo Vespasiano a filio aedes dedicata est. Recte. In portica deorum in portica. Vocabulum est rectum, sed casus non ita. Porticus est vocabulum quartae declinationis. Ergo non in portica, sed in porti. Porticu, sicut dicimus in exercitu, in porticu. Ablativus desinit in u, no? Ergo in portico deorum inter columnas stant signa ok Eurata, stanzigna eurata. aurata. Spectra. Ita cli Clivo Capitolino. recte. Clivo Capitolino imperatores triumphantes in Capitolium ascendunt. Optime. In foro Boario, boves aliaeque pecus veniunt. Pecus est singularis, pluralis? Pecudes. Pecudes. Veniunt. Veneunt. Optime. Ibi locata est ara maxima, in qua sacrificia fiunt Herculi Deo. Optime. Promoturium est mons qui in mare Mare emi? eminet. Eminet, eminet, recte, recte. Bene. Bene, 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 igitur fecisti. Bene, in metiam exercitium quartum, videre, fecisti, exercitium quartum, cum adiectivis. Ita. Hoc exercitium velim emendare tecum, poeso. Templum. Templum est locus sacer et aedificium sacrum. Optime. Via sacra dicitur via quae ad templa sacra fori Romani ducit. Ex omnibus templi sacris Romanis sacerrimis est Sarcherimum est templum Iovis Capitolini. Optime. Nullus locus tam celeber est quam forum Romanum. Illud forum est locus urbis celebernimus. Optime. Via Latina non est tam celebra, Optime. celebris quam via Appia. Haec est via Romana celeberrima. Recte. Forum Romanum non tam celebrum Forum Tusculanum. Forum Tusculanum non tam celebrum est quam forum Tam Romanum. chele Celeber celeber celebris celebri brum celebre sicut celebre. ita non est adjectivum prime sive prioris classis ordinis no ergo est celeber celebris femininum forma femminina et celebre neutrum ergo forum celebre quis neutrum Forum Tusculanum non tam celebre est quam forum Romanum. Achilles fuit dux belli acer et fortis. Acer et fortis Apud Troiam pugna acra fuit.
Bellum acrum. Troiam pugna acra bellum acrum fuit recte. Bellum Troianum fuit omnium alcernimum. Acerrimum, optime, optime. Bene, quidem, abuisti alias difficultates? Ut puto expecta. Ita. Vediamo. Possum sceleriter ire per exercitium sextum? Sextum, ita. Sine dubio. Dic mi, ergo, inde a prima sententia? Sententia? In medio foro romano oim lacus erat. Optime. Atque medium forum romanum, Itaque, itaque. itaque medium forum romanum, etiam nunc lacus curtius appellatur. Optime. Naxos in medio mari Aegaeo sita est. Ita. Hora sexta dicitur meridies, es medios dies. Id est medius dies, optime. Sol altissimus es hora sexta vel meridie. Sexta, vel Sexta meridie. vel meridie, id est medio die. Optime. Sexta hora noctis, et media nox. Est media nox. Postremus mensis junius est prima aestas. Mensis junii est initium aestatis. Arx dicitur sumus mons arduos. Optime. In summo monte Capitolino templum Iovi situm est. Optime. Tabularium in infimo Capitolio situm est. Ita. Curia ad infimum argiletum locata est. Ita. In postremo commodio. In postre In postremo. esprimino. In postrem. In post, postrema. Ita. Commedia. Ita. Spectatoris plaudunt. Optime. In postremo libro est index vocabulorum. Optime, optime. Ergo intellexisti, non è tam difficile. Sempre lo portet adiectiva declinentur cum nominibus, no? Et habeant eandem formam. Optime. Possumus ne pergere? Quid sentis, quid credis? Ita possumus pergere. Possumus pergere. Sumus in pagina decima sexta. Ita. Ubi scriptum est urbs marmoria. Tu ne leges? Ita. Bene. Bene, te audiam, incipias. Extra forum romanum sunt alia multa edificia publica. Iam veteres reges Romani in Valle Morcia, quae inter Palatium et Aventinum interiecta est. Circum maximum constituerunt, quia Caesare renovatus plusquam 300 passus longus est, et 800 millia spectatorum capit. Alter circus postea in campo Martio edificatus est, et circus Flaminius appellatur a nomine Caius Flaminii, qui eodem tempore Cae Flamini. Cae Flamini. Qui eodem tempore viam Flaminiam munivit. Tertius circus trans Tibrem in agro Vaticano constitutus a principe Caius Principe Caio Caligula. Etiam prenomina declinantur, nomina omne, no? Ergo hic est principe, est forma ablativi. Ergo a principe Caligula, Caio Caligula. Omnia portet verba ponantur casu ablativo. Non procul a Circo Flaminio Gnaeus Pompeius consul amplissimus theatrum marmoreum edificandum curavit. Cum portico et nova curia. In curia Pompeia statua Pompei locata erat, ad cuius pedes Gaius Iulius Caesar a Marco Bruto Caio Casseo Cassio, optime.
aliisque senatoribus necatus est. Opti. Id factum est idibus mardi quarto anno postem Caesar exercitum Pompei superavit in Thessalia ad oppidum Pharsalum. Post necem Caesaris, curia Pompeia a populo irato incensa est. Caesar autem prius quam ita necatus est, non solum vetera opera refecit, sed etiam nova refecerat, sed etiam nova constituerat. In ea urbis parte, quae est post comitium, multis dominibus Domibus. privatis destructis, novum forum fecerat, in quo templum veneris genitris situm est. Venus enim a Iulio Caesare genitrix nomen abatur, quia gens Iuliae a Venere orta esse dicitur. Caesare interfecto Gaius Octavianus adolescens necem eos olcisci constituit. Neque veru id sine auxilio deorum Brachypui Martis fieri posse arbitrabatur. Ergo Marti Deo templum bovit prius quam proilium commissit cum Bruto et Cassio. Quibus victis Octavianus iuxta forum Iulium novum forum cum templo Martis incohavit. Magnum quidem opus fuit, neque brevi tempore perfectum est, nam quad reginta denique annis post Caesar Octavianus Augustus, quo cognomine tuum appellabatur. Magnificum illud monumentum victoriae suae Marti dedicavit. Templum Martis ulturis nominatum est, quod ille deos mortem Caesaris ultus executabatur. Satis, io sia, satis. Omnia intellexisti? Fere omnia? Fere omnia. Nunc iterum videbimus, ergo, ex forum Romanum sunt alia multa edificia publica. Hoc est facillimum, non è facillimum. Iam veteres reges Romani in Valle Murcia, quae inter Palatium et Aventinum interiecta est, interiecta interposita, no? Quae est inter, circum maximum constituerunt. Scis ne quid sit circus? Vel quid fiat in circo, in circo, in circo? In fortas eluda? Ludi? Ludi? Melius dicitur. Bene, apud Romanos, utiscis, erant ex sempre gratia gladiatores, no? Et illi pugnabant, luctabantur, plerunque in amphitheatris. Ita. In circis plerunque fiebant cursus, cursus equorum, erant currus, pendet, interdum erant duo, erant bini equi singulis curribus interdum quaterni, et quadrigis sive bigis currebant per certim homines validiores, et ibi potius illuc confluebant multi homines spectatum, id est cupidi videndi spectaculum quod ibi offerebatur. Ergo non modo unus circus erat Rome, sed plures circi erant. Sicut nostris temporibus fiunt currus, cum currus redari, ut dica, non? In redis homines currunt, tunc currebant curribus vecti. Ergo circum maximum constituerunt. Qui a Caesare renovatus, ergo quid fecit Caesar, quid significat renovare circum? Plus quam tercentos passus longos est octoginta milia spectatorum capit. Hoc est magnitudo circi, no? Et indicatur casu accusativo perunque, no? Fer esempio cum indicamus magnitudinem ultimur accusativo. Ergo plus quam 300 passus est longus circus, et capit quot homines, quot spectatores, vide? Quot? Octo?
Octoginta milia spectatorum. Octoginta milia spectatorum. Cum genitivo, octoginta milia spectatorum. Exemplicatio est genitivus, qui adibetur exemplicatio etiam cum dicimus est iter trium orarum. Ergo, numerum ponimus ed ein adimus genitivum, no? Ita. Quinque milia hominum, et ut dicebamantes quid fecit Caesar? Renovavit circum. Invidia quid significat renovare? Novum iterum denuo facere. Si rest non tam nova est, exemplificatio si casa, si domus non est nova, plerunque eam renovamus, quo melius, ut melius asservetur. Bene. Ergo est renovatio. Bene, altro circus postea in campo Martio edificatus est, et circus Faminius appellatus. Ergo, quis edificavit altrum circum? Julius Caesar. Julio Caesar renovavit circum quem iam alter homo condiderat. Sed enes quidam Flaminius quid fecit in campo Martio? Flaminius in campo Martio circum fecit. Ita, novum circum fecit. Et quid alud etiam fecit Flaminius? Etiam Viam Flaminiam munivit. viam Flaminiam munivit. Fortasse meministi capitulum sextum Romae familiae Romane ubi sunt nomina viarum, no? Via Appia, via Flaminia, sunt Romani multa sollevant extruere, edificare vias, quo commodius et calerius possen pervenire ad omnes urbes, ad omnes locus, etiam belli causa. Ergo multa extruebant vias, multus extruebant pontes, aqueductus, etiam, scisne qui sit aqueductus? Ita. Etiam videbimus hoc in capitulo. Sed nunc perge pergamus. Ergo qui odem tempo tu dixisti viam Flaminiam munivit. Tertius circus trans Tiberim in agro Vaticano, quis condidit, quis fecit tertium circum? Flaminius. Vide, no, Flaminius fecit secundus. Ignoscas. Sed tertius fecit Caius Cali Caligula. Caligula, qui fuit princeps Romanorum, primo saeculo post Christum natum vixit, et ubi edificavit tertium circum in agro In agro Vaticano. et ubi est ager Vaticanus. Trans Tibrem. Trans Tiberim flumen, optime. Ergo non procul a Circo Flaminio, Gneus Pompeius, qui vixit odem tempore quo vixit Caesar, fuit etiam hostis Caesaris, pugnarunt, pugnaverunt inter se illi, Gneus Pompeius consul quid fecit? Quid edificavit? Quid curavit edificandum? In Curia Pompea statua Pom No, Paolo Superius. Gneus Pompeius consul amplissimum amplissimum teatrum marmoreum edificandum curavit. Optime. Ergo, cum portico et nova curia. Recte. Videas anc locutionem curare edificandum, curare faciendum. Tu curabis exercitia facienda. Id est curabis ut facias et exercitia. Et hoc scia supportet. Primum fuit ille Pompeius, qui fecit, e fecit ut theatra essent ex marmore, confecta, exent marmorea, quia ante Pompeium, qui vixit saeculo primo ante Christum natum, theatra erant lignea, no? Tu scisne quid fiat in theatris? Etiam nostris temporibus. In theatris quid fiunt? Plerunque sunt spectacula, no? Ita. Sunt commedie, sunt tragedie, sunt spectacula in teatris. Sed Romani, aliquantulum spernebant spectacula, quia dicebant spectacula
corrumpere mores, corrumpere bonus mores, bonum animum, ergo tantum teatra ligna edificabant, quae posse addestruebant. Sed ille edificavit teatrum marmorium, quod de destrui non poterat, ergo iam tunc Romani aliter coeperunt sentire de spectaculis, de comedis, de tragetis, de omnibus rebus ad animum delectatum. Ergo, ut nudi existi non modo teatrum edificavit, sed etiam teatrum cum porti Comporti cu curia. et nova curia. E quid est in curia? Quid estabat? Quid erat in curia? In cura statua Pompei istant. Ita, erat, stabat, locata erat. E quid factum est apud hanc statuam, ad pedes huius statue? Quid factum est? Ad pedes Gaius Iulius Caesar ad Marco Bruto Gaio Cassio, aliisque senatoribus necatus est. Significat necare? Occidere, interfecere? Interficere, occidere, optime, siam nex necis, necis, no? Ergo, Caesar interfectus, necatus est. Etiam diem, dies indicatur quo Caesar interfectus est. Quo die est interfectus Caesar? Vide? Idibus Martis quarto annum postquam. Caesar exercitum Pompei superabit in Thessalia ad oppidum Pharsalum. Ergo, qui factum est, ad oppidum Pharsalum Caesar vicerat bello Pompeium, ostem, Pompeium sum, Pompeium, ille qui edificavat teatrum, no? Post quattuor annos, quattuor annis post unc hoc bellum, Caesar interfectus est. Et interfectus est, ut tu dixissi, idibus Marcis. Id est, quando possumus dicere? Qui die, dicmi diem, quo dicimus nos idus Martias? Est Quindecimum. dies, est interfectus, est die decimo quinto, quindecimo, decimo quinto, mensis, cuius mensis? Mensis? Mensis Martis. Mensis marci, melius, qui est Martius Marci. Mars Martis est Deus cuius rei? Deus? Deus belli. Sed Martius est nomen mensis. Optime. Ita. Post necem Caesaris curae Pompeia a populo irato incensa est. Ergo populus iratus est, quia diligebat Caesarem, e quid fecit populus iratus? Quid fecit? Postdecem Caesaris curia Pompea a populo irato incensa est. Ergo, curia incensa est. Si volumus idem dicere, sed alio modo, como dicimus? Como dicimus? Populus iratus curi? Curdiam. Es paradigma, vide? Incen? In cancerunt. Bel, cives irati curia incenderunt, vel populus iratus curiam incendit. Incendere incendisse, no? Ergo incendit. Quid Bene. significat incendere accendere Accendere, exempli gratia, quid significat incendium? incendium es for incendium ardet Ita, recte. Ergo est flammis, sive, igne, aliquid consumere, aliquid urere. Ergo incendere, possumus accendere lumen et extinguere. ita. Incendere dicitur de incendio plerunque, ergo accendere sed plerunque incendium, ignem. Ergo, quid fecit populus? Erat iratus, et flammis, igne, foco, consumpsit illam curiam, quam edificandam curaverat Pompeius. Bene? Bene. Caesar autem prius Piusquam occidiam legisti, non solo un vetro breve, sed etiam novam constituerat. Quid quod templum curaverat edificandum Caesar? Scriptum est, quod templum? Templum de
Templum veneris genetricis. Ottime, templum veneris genetricis, curavit edificandum, extruendum. Et cur templum veneris? Potesse intellegere ex contextu rerum? Cur templum veneris edificaverit Caesar? Quia Non templum Iunonis, exempli gratia. gens Iulia a Venere orta esse dicitur. Ah, gens Iulia, et cum vocatur Caesar? Vocatur? Iulius? Iulius, ergo, erant dicamus, era pertenebat Caesar ad illam familiam Iuliam, Quae dicebatur esse coniuncta cum Venere, Ergo, quasi venerandi causa, edificavat templum veneris, erat maiores. Sed Caesar interfecto. Quid est Caesar interfecto? Grammatiche dico. Caesar Caesar interfecto. Ita. Quid est? intervectus E quid est habla? ablativ cum ablativo absoluto. Ablativus absolutus vocatur. Cur vocatur ablativus absolutus? Tua sentenzia. Fortasse nunquam cogitasti de acre. Non repert, cogita de verbo, ablativo, e beh, intelligis, no? Sed absolutus, cur? Nescio. Te adiuvabo. Meministi de cane ille qui solvitur, no? Canis solutus impetum facit in tabellarium. Ita. Solutus, ergo, solvere, ligare, solvere. Solvere. Ergo, ablativus vocatur absolutus, qui est sejunctus, separatus a caetera sententia. Caesare mortuo, caesare interfecto, ed è in est sententia. Ergo est absolutus, est solutus, non est coniunctus, ad grammatiam quod atteret, qui est caetera sententia separata. Nunc intelligis cur vocitetur ablativus absolutus. Ergo, caesare interfecto, Ut Caesar quam caesare interfecto. interfectus est, ac Octavianus quid fecit? Octavianus qui postea Augustus est vocatus. Quid fecit Octavianus? Adolescens necum eos ulcisci constituit. Necem eius, id est necem caesa, Caesaris? caesaris, ulcisci constituit. Et hoc potuit solus facere? Octavianus? Minime, non potera. Non potuit, sed quid significat ulcisci? Ergo, vide qui scriptum sit in margine, ulcisci necem Caesaris, significat punire eos qui Caesarem necaverant. Exempli gratia, faciam exemplum, quo melius intellegas. Est etiam Mars exempli gratia vocatur ultor, qui ultionem facit, ulcisci, est idem vocabulum. Exempli gratia, mente fincas familiam, in quo Pater interfectus sit, a quibusdam viris scelestis, a quibusdam hominibus scelestis. Bene? Fortasse filius vult ulcisci mortem patris, ergo quid facere vult interficere homines scelestos, qui interfecerunt patrem, ergo vult ultionem facere. Quod vult facere Octavianus, qui a ille diligebat Caesarem, et quidam viri interfecerant, necaverant Caesarem. Ergo ille vult punire, morte, eos viros, qui interfecerant Caesarem. Vindicta etiam dicitur, sed melius, latine, ultio, ultionis. Bene? Et est verbum Bene. deponens, ut vidisti, ulcisci, deponens. Ergo, potuit Octavianus ille Solus suis viribus punire viros illos quos qui interfecerant Caesarem? Potuit solus? Minime. Ah, minime. E quo Minime, non modo potuit fecit? solus cum auxilium artis Dei.
cum auxilio deorum, vel cum auxilio ariorum deorum, artis Dei ut dixisti, hoc fecit. Et cuius Dei auxilio hoc fecit? Good. Cuius Dei auxilio hoc fecit? Mars. Auxilio cuius, auxilio mar? Martis. Martis auxilio, recte. E quid fecit ergo? Marti Deo templum vovit. Prius quam proelium commisit cum Bruto et Cassio. Vovere, no? Tanquam votum facere. Templum vovit Deo, Marti, no? Ut Mars, ut dicamus impetraret, ut acciperet, acciperet, tutelam Martis, eh? Tutelam ex verbo tueri, proteggere. Bene, quidem. Bene, quid fecit? Prelium commisit con Bruto et Cassio. Quid significat prelium committere? Inspicias. Est modus dicendi satis usitatus. Proelium committere significa incipere. Significa incipere bellum, dicimus plenunque prelium committere, ut dicamus pugnare, bellum facere, etiam dicimus manus conserere, luctando, no? Ergo prelium committere, est locutio satis usitata per septima scriptoribus rerum gestarum, no? Ac esare alivio abilis, qui narrant bella, qui narrant pugnas. Ergo, quibus victis, iterum ablativus ille quem vidimus, Bruto et Cassio victis, Octavianus, quid fecit juxta forum Iulium? Quid Novum forum, fecit? quibus victis Octavianus juxta forum Iulium novum forum cum templum artis incuhavit. Incoavit, edificare in Cipre, incoare, nitium facere, facere aliquius rei. Optime, optime, e quidem, sed statim perfecit hoc novum opus, statim perfecit novum forum, satis parvo temporis spatio, quid credis, quid Minime. pensas? Quantum temporis opus fuit ad novum forum aedificandum? Quad Inspecta. Quad idem? regenta denique annis post Caesar Octavianus Caesar, quo nomine tuum appellabatur magnum, illud monumentum vic Magnificum illud monumentum. magnificum illud monumentum victoriae suae Marti dedicavit. Ergo opus fuit quot annis? Qua? Tra? Quad regenta Et opus esse sepe cum ablativo. Ergo opus fuit quadraginta Anis. annis, annis, optime. Ergo templum Martis ultoris, utante tibi dixi, no? Ultor, qui ultionem facit. Templum Martis ultoris nominatum est, quod ille Deus mortem Caesari ultus esse putabatur. Bene? Bene. Aliquid interrogandum? Minime. Pergamus ergo, lege. Nemo princeps Romanos tot aedificis magnis Romam auxit. Magnificis, magnificis. Magnificis. Romam auxit ornavitque quod Augustus. Non solum aede sacras vetustate, Vetustate. collapsas autem cendis absumptas refecit, sed plurimas domos et lateribus factis destruxit, atque tot et tanta nova opera marmorea aedificavit et iure gloria tusit. Jure. Ut iure gloria tusit. Marmoream se relinquere urbem quam latericiam accepisit. Recte. Iuxta domum suam Palatinam templum Apollonis fecit cum porti Apollinis. Apollinis fecit cum porticibus et bibliotheca Latina Graecaque. In campo Martio plurima opera extruxit, equibus memoranda sunt haec. Porticus ad Circum Flaminium, quam a nomine sororis suae porticum Octaviae nominavit. Theatrum Marcelli
Abilatum a sororis filio Marco Claudio Marcello. Ara pacis, in qua sacerdotes virginesque pestalis anniversium sacrifici. Anniversarium. Anniversarium sacrificium vagriusit. Mausoleum Augusti, eris monumentum in quo ossa principis cremata servantur. Eodem tempore Panteum, altum templum rotundum in campo Martio exturcum est a Marco Agrippa. Duce illustri qui classi Augusti praefectus erat. Itemque magnae balneae, quae ab eo termae Agrippae vocantur. Multa edificia ergo edificavit Augustus et lexisti Ita. postam accuratius spiciemus perge. Hae prima termae Romae fuerunt, sed postea aliae termae etiam magnificentiores edificatae sunt ab imperatore Nerone in campo Martio. A Tito et Traiano. Esquiliis. Optum. Romani quotidie internas illas celebres levantum eunt, atque ibidem corpora exercerunt natando. Exercent natando. Exercent natando, currendo, luctando. Aqua cuius magna copia a lavantibus consumitur et montibus internas deducitur per longos aquae ductus, quorum veterimus, aqua Appia et urbem inducta est ab Appio Claudio Caeco. Qui etiam viam Appiam apporta capena, usque ad urbem capuam muniendam curavit. Ductus eos habet longitudine passum undecim milium centum noneginta, exeoribus est subterraneos passum undecim milium centum triginta, super terram opus arcuatem passum sextaginta. Sed ductus clarissimus. Aqua Claudia ab imperator Claudio, qui ante Neronem Romae imperavit, perfecta est. Et habet longitudinem passum quadriginta, sed milium quadrigentorum. Sex ex eo opus arquatum passum, sex milium quadrigentorum noneginta et unius. Satis, sunt multi numeric, eh? Non Nita. dedu non est facile intellegere. Sed loquebantur hic verba fiunt de aquae ductis, no? Ergo de aqueductibus in ignoscas mihi, quos Romani edificaverunt, et edificarunt multos et magnos aqueductus, ita ut aberent aquam ut dicitur ad manum, id est, ut possent facile accipere, accipere aquam, ex montibus ad urbem, usque ad urbem. Interdum perforabant etiam montes, ponebam tubos, ut possent ferre aquam, et tu fortas etiam vidissi, no? Sicut hic in imagine, hic ubi est aqueductus arcuatus, no? Extruebant tales structuras, no? Aqueductus, quae leviter inclinabantur ut possent aquam ducere ex locis altioribus ad locos inferiores immo infimos interdum. Est opus satis difficile, quod aut paulum temporis postulabat. Sed videamus ea omnia quelegisti. Ergo, nemo princeps Romanus tot edificis magnificis Romam auxito navirtque tot quod Augustus. Ergo, quis fuit ille qui plura maximaque edificia extruenda curavit Romae? Quis princeps, quis rex? Marcus Agrippa. Nemo princeps quod augu? Vidia lineam ducentesima vicesimam quartam. Nemo princeps Romanus tot edificis magnificis Romam auxit et ornavit, quod augu? Quattro linea in miniatura hoc. Ducentesimam, vicesimam, quartam et quintam.
Vidistine? Quid? Vidistine sentenziam? Benime. Nemo princeps. Nemo princeps duo duo quattuor. Duo quattuor. Duquentesima vicesimam quartam. Nemo princeps Romanus. Tot edificis magnificis. In pagina decima septima. Ah, pagina decima settima. Iter, redivi ad initium dicamus Nemo lectionis 2. princeps Romanus tot edificis magnis Romanam auxit Romam. Romam auxit ornavit quot Augustus. Ergo fuit ille Augustus qui multa edificia ex ruenda curavit. Ille Agrippa fuit, quem cuiustum mentionem fecisti, fuit minister Augusti, ergo eum adiuvit. Etiam quae multa edificia fecit Augustus, sed etiam plurimas domus, domus ut vides, ex quibus, ex qua materia, Ex lateribus. ex lateribus, cave uic vocabolo, quia tu fortasse novis latus lateris, neutri generis, quid est latus? Est? Sempre gratia? Latus aliquius est, sed etiam latus corporis, no? Latus lateris. Sed later lateris alud significat, quod vides in imagine. Ergo, domus sunt ex lateribus confecte. Ergo Ita. est cavendum, Et cuius rei gloria abatur? Gloria abatur? Augustus se... Quid potest ne dicere iterum? Augustus gloria abatur, id est gloriose dicebat se fecisse aliquid. Quid fecit? Augustus fecit Romam Olim Romam lateres habebant, sed Augustus veniebat et Romami Marmor? in marmor Sì, visto che dice qui es marmor, marmoris, nisi fallor, neutri generis. mutavit. Bene, ita. Estruxit edificia ex marmore, vel edificia marmorea, recte dixisti, recte. Qua edificia extruxit. Multa quae tu vidisti, sul edificia che quae tu quoque vidisti Rome a estivo tempore. Quae et nunc servantur. Ego quae sunt. Etiam in altra pagina indicantur. Qui a ille multa edificia curavit extruendam. Porticus ad circum Flaminium, quam nomine sororis suae porticum Octavia nominavit. Ergo porticum, quid alio dein? Teatrum Marcelli. Etiam nunc est Rome, Theatrum Marcelli. Qui serat Marcellus? Marcellius, suor Marcellus, sacerdos vuit. No, no. Erat Nepos Augusti, ergo erat filius cuius. No? Filius sororis. Filius sororis, Marcellus, qui mortus est satis juvenis. Den quid alud? In qua sacerdotes virgenesque vestalis anniversarium sacrificium facere iusit. Hoc sacrificium facere iusit in ara pacis. Quia etiam aram pacis, paci dicatam, curavit extruendam, ergo porticum, theatrum, aram, ministine, quid sit ara, Rome servatur ara pacis. Et quid aliud? Ed est monumentum in quo ossa principis cremata servantur. Mausoleum hoc est Augusti, mausoleum Augusti. Magnum, satis magnum edificium, ubi ossa ut dixisti principis cremata servantur, no? Corpus principis mortum crematum servatur. E quid aliud? E odem tempore quid aliud? Et in tempore Panteum, altum Panteum.
Pantheum, altum templum rotundum in campo Martiu extructum est a Marco Agrippa, duce illustri qui classi Augustus praefectus erat. Augustus praefectus erat. Vidistine tu Pantheum, Rome? Ita. Placuit? Ita, multum mi placet. Plus minus vet sicut nunc sunt reges Italiae, dicamus, sunt quidam reges qui fuerunt in Italia. Sed structura est edem quae fuit eo tempore quo vixit Augustus. Est edificum satis anticum et vetustum. Et vidisti, no, in fronte, inscriptionem, vidistine, no, ibi est nomen Agrippae. Oh, ille fecit. Iam ante 2000 annorum. Hoc edificium factum est. Excis ne qui significat Pantheum, hoc vocabulum, sub vocabulum grecanicum, sive grecum, dicamus, te dicamus, Pantheum. Pantheum. Est domus deorum, ubi vivunt omnes dii. Pantheum. Ergo, est domus omnium deorum. Ille Augustus curavit, dicamus, ut religio, ut fides, ut dii, magis colerentur, magis colerentur, qui antea neglegebantur. Eh? Ita. Bene, den balne termae, quid sunt? Itemque, magnae balnae, quae ab eodem tempem, eodem termae Agrippae vocantur. Haec prima. Tu nunquam vidisti termas? Ut put ego eos vidi. Eas vidi. Eas. Non est tantum loco ubi balneo fluebant romani, sed etiam ludebant, loquebantur, perunque est locus satis magnus, satis amplus, eh? Non li cogitare de balneis qui nunc sunt, eh? Ubi? Ubi no, termae, dico, termae, etiam Romani si fallor, sed etiam quibus damalis in locis, quia Romani, dicamus, multum gaudebant termis, ergo solebant in lux e conferre, etiam ludere in termis, eh? Multa fiebant, multa faciebant, et multi aderant, erant satis magne, multi homines poterant capi ibi, ergo erant satis magne, termae. Ergo, e quid termis quidam alia dicuntur, ic? E prima et termae Romae fuerunt. Illa e quas edificavit Agrippa, sive Augustus. Sed postea alia termae etiam magnificentiores, maiores, edificatae sunt a quo? Ab imperatore Nero? Ab imperatore Nero in campo... Ab imperatore Nerone. Nerone. Che est terzi declinazionis, Nero Neronis. In campo Martio, a Tito et Traiano, intum eunt atque... In esquilis. Preter mi esisti unam lineam. In esquilis. Esquilis, est... est esquilia sunt est unus ex montibus collibus qui sunt Rome. Ergo noi Nero Titus Traianus fuerunt imperatores, fuerunt reges, principes romani. Nero presertim fortasse audivisti hoc nomen Nero Neronis. Audivisti de quodam incendio quod fuit Rome tempore quo Nero erat princeps. Des annus sexagesimo quarto, post Christum natum. Ille culpavit Christianos, sed fuit maximum incendium, quod fere totam urbem destruxit, eh? Per sex quidam dicunt, per novem quidam ali dicunt dies, e ignes flagraverunt, et consumserunt magnam urbis partem. Quia... Beh, quidam etiam dicunt illum fuisse in culpa et voluisse novam urbem magnificentiorem extruere Roma flammis consumpta, Latinus absolutus. Sed sunt varie opiniones. Ut ut res se habent ille nova quaedam edificia edificavit ille quoque. E quid aliquid dicit Romani cotidie in termas illas quid faciunt?
celebres notas eunt lava Lavatum eunt atque ibidem corpora exergent natando, currendo luctando. Exercent corpus, o tu facis, tu quomodo exerces corpus? Comro exerco corporem? Ita, exercio corpus est neutrum. Tu quomodo exerces corpus, quid facis? Narrami. Fortasse mente? Ah, no, tantum etiam corpus, non tibi placet currere? Mihi multum placet Vel, currere. Ergo, quid aliud tibi placet? Placet currere? Quid aliud? Birutam Ah, etiam birota vei. bei Birota iter. vei. Ah, et soles multa kilometra? Ah, Multa. ita. Compatre? Quocum hoc facis, compatre? Combattere. Ah, bene, compatre. Mi quoque placet, placet birota vei. Quodam die una faciemus? Sed ego debeo exercere, quia tu es junior et fortior, ego sum senior, ergo facile faticatione afficior. Se E quid aliud... Non no, sepe? non sape compatere. Qui est occupatus, ille. Ita, sed Est mihi multum placet negociatus. curare. Ita, Currere, currere. Ah, currere. sed pila, anzine pila. Cum pila, cum folle, anzine folle. Cum pila? Compila, ita quoque. Ah, tibi ergo commodo vocatur, pediludium tibi placet. Ita. No? Pediludium. Et non placet ludere o come dicitur latine? Basketball. sed hoc minus placet. Minus? Te interrogo. Placet a non multum placet? Non molto, mihi placet. Canistiludium non multum placet. Ita. Mavis folliludium. Et teniludium placet? Teniludium? Christine Ludium? Tennis, id est pila ludere et mittere pilam in alteram campi partem. O Ita. quoque, exempli gratia Rome, in vivario novo, possunt ludere, hoc modo. Est campus, tu vidisti. Ibi. Et natare? Placet natare? Ite natare. Ah, bene, Academiae? ergo dic. Academiae solebam natare, multum. Ah, ita. Mi dixit Sergius, me ministine Sergi? Ita. Te salutat, eri eum vidi, et mi dixit etiam saltare tibi placere, no? Quia ibi in academia licebat saltus facere, no? Ita. Et tibi placebat, eh? Ah, gaudio, gaudio, hoc est bonum corpus exercere. Est proverbium apud Romanus, fortasse tibi notum, mens sana in corpore sano. Audi visti hoc proverbium, hoc adagium, Quid? mens sana, mens mentis, ergo, mens sana in corpore sano. Est proverbium latinum, est proverbium romanum. Che egli exercebant et mentem, et animum, et corpus. Ergo dicitur, mens sana in corpore sano. O portet vigere, valere, et corpore, et animo. Non solum mente, neque solum corpore, sed coniungere mentem et corpus. Ergo mens sana in corpore sano. Nunc exercemus mentem, tu et ego, sed quodam diem etiam corpus exercebimus. Consentis? Ita. Hoc faciemus, eh? Est promissum. Ego promitto, tu quoque promitte. Bene? Bene. Bene, fiat. Ergo, Romani quotidia in terma silla, celebres eunt lavatum. E ire lavatum, intelligis quid significet? Ire Davatum. lavatum. Ire lavatum. E supinum, ita. Ottime, ottime, recte dicis. Ire lavatum. Come lo possumus dicere, etiam? Eunt ut se lavent, ut laventur, eunt lavandi causa, sed lavatum. E quando, scisne quando utimur, quando utamur, ac forma supini, hoc supino, cum quibus vocabulis exempli gratia? Minime. Cum verbis, quae indicant motum.
Ergo, ire lavatum possumus uti supino, quia est verbum eundi. Ergo, si est moto, motus, ire, dicatur motus, no? Eo lavatum, possumus dicere, cum malis vocabulis non ite esse? Deus te tu erasus. Innoscas. No, niles, niles. Ergo, cum verbisque indicant motum, ire, venire, ambulare, omnibus illis vocabulis quae indicat motum. Bene. Bene. Ergo, atque ibidem corpora exercent, natando, currendo, luctando, tu dixisti. Aqua, cuius magna copia alavantibus consumitur, e montibus in termas deducitur. Quo modo deducitur in termas? Come lo deducitur quid? Quo modo aqua ex montibus in termas deducitur? Aqua ductus? Aquae ablativus rei, ergo aquae ducti, Ductibus? ductibus ita, aquae ductibus, aqua ex montibus in termas deducitur. Deducere significat ex loco altiore ad locum, dicamus, inferiorem. Alloquo indicimus subducere, deducere, subducere. Bene. Quorum interrimus, bene, aqua Appia, in urbem inducta est, ab Appio Claudio, Ceco, quietiam viam Appiam, fortasse audivisti hoc nomen, via Appia, est via satis nota, a porta Capena, et porta Capena tibi est nota, in capitulo sexto, familiae Romane, no? Est Iulius cum Lettica qui veitur, Lettica, et ingreditur intrat in urbem per portam Capenam. Usque ad urbem capuam muniendum curavit. Urbs capua est in Campania, non longe a Boppido Meo, non longe a Neapoli, sita, capua. Ego muniendam curavit, edificandum curavit. Ductus eius habet et dic loquimur de magnitudine, no? Ductus eius habet longitudinem passum undecim miliam centum non aginta, ergo est numerus etiam, putat est facilius legere numerus arabes interdum, eh? Quae tales sunt numeri arabes. Exeo est rivus subterraneus, che etiam rivus subterraneus, qui transit sub terra, no? Rivus subterraneo, rivus qui significat? Rivus fluben ad Flumen, rectus. fluvius. Ita, idem est. Undecim miliam centum triginta. Supra terram est opus arquatum passum sexaginta. No? Opus arquatus est, arquatum est imago in altera pagina, in parte superiore, cum arcubus. Sed ductus clarissimus, illustrissimus, aqua Claudia, vocatur, ab imperatore Claudio, qui vixit ante Neronem, perfecta est, et habet longitudinem passum quadra ginta sex millimum quadringentorum sex. Bene, sunt numeri, non est tam difficile. Aliquid interrogandum, Iosias, omni intelli existi? Minime. Etiam exercitia ergo facies. Exercitium nonum, decimum, et undecimum. Sunt multa interrogata in exercitio undecimo. Et fortasse habes tempus, ut possis ad omnia interrogata respondere. Tantum unam sententiam, vel duam, se duas sententias, vel in tecum nunc facere, exercitii decimi, Caesar curiam edificandam curavit, hoc vidimus antea, no? Ergo, Caesar curavit, ut curia a edificaretur. Facias altram sententiam tu. Pompeius Ubi sumus curavit in in exercitio? pagina duode in exercitio decimo in pagina duodecima. Decima in pagina duodecima. Recte. Bene. Ergo vidistine est illa structura cum gerundivo quam ante avidimus, no? Curare edificandum, curare estruendum, monendum. Ergo hic potet duobus modis idem dicere. Ut in exemplo. Facias tu quoque unam alteramque sententiam, quaeso? Caesar curavit ut circus maximus renovaretur. Caesar curavit circum maximum renova rendum
Renovandum, renovandum, Renovandum. renovandum. Bene. Altram sententiam, queso. Appius Claudius caecus curavit ut via Appium niretur. Appius Claudius caecus curavit viam Appium munendam Muniendam, munendam. muniendam. Intelligis? Ita. Non è tan difficile, non è? Ita. Poteris ergo exercitium nonum decimum et undecimum facere? Ita. Et nos quando bebimus colam? Lunedì? Bene Lunedì. habet tibi? Ita, bene habet. Eadem ora? Eadem ora. Lunedì. Id est ora tertia hic in Italia et ora, dic tu, ora Ora no, nona. Ora come noni. ablativo, Hic. ora nona apud te. Bene, io sì, ergo. Dic, dic. Ergo non cras possumus habere scolam. Ita. Si vis etiam cras, si vis, ego nescius quia ego non bene scio, quot negotia habeas, id est, si debes etiam alias alia exercitia facere ad alias disciplinas. Si vis etiam cras, sed pendet a negotiis tuis, como dicitur, intelligis qui dicam, id est, si es satis occupatus lunedie, si vis cras, tu dic mi, des possumus rem ordinare, tu et ego, ut credo, no? Ande veloquicum. Si tu vis habere scolam Saturni de forta se possumus. Nescio, Si tu sed per vis. litteris et electronicis possum itere tibi. Mi scribes et ego tibi respondebo. Sed mitte litteras ad altram inscriptionem, ad inscriptionem Yahoo. Quid? Mitte litteras, si ve epistulam, ad inscriptionem illam ubi est Yahoo. Ita. Quia interdum non perveniunt ad illam ubi est Gmail. Quia abuimus difficultates, nomine ministri, mercuridie. Ergo mitte ad illam quia semper perveniunt ad alteram. Bene. Bene? Ergo, quid nunc facies? Scrivo. Ah, no, non quid, nu, quid facturus es, ergo. Post scholam lingua latine, quid facies? Postcolam possum per vigere exercitium nonum decimum undecimumque. Non habes alias scholas hodie? Habeo alias scholas. Ita. Sed serius. Et Ita sed serios. quam scholam habebis? Scolam graecam. Mm-hmm. Sed magis scolam graecum quoque habeo et habeo ad horam quartam ut puto. Abeo ora quarta. Ora Ablativo cum quarta. ablativo temporis. Hoc facio ut tu possis loqui et exercere linguam latinam. Facio ut loquaris, no? Ergo, abebo, debes dicere, scholam lingue graecae ora quarta ablativus temporis. Sed abest tempus, usquad oram quartam, no? Ergo potes alia facere. Et quo libro uteris ad linguam graecam discendam? Scisne Atenaze? Ego emendavi illum librum. Em Davi, quid est hoc? Ita, est illo librum. Ego studui et opram dedi in vivario novo septem annos Lingum graecam? et latinam. Ergo emendare libros significat errores invenire in libris. Ego totum hoc librum, totum unc librum, omnes libros legi quos foris dedit publici iuris fecit academia. Omnes libros legi. Omnes. Legi et interdum etiam emendavi. Qui interdum sunt menda in libris. Memo est sapiens, ergo omnes facimus menda sive errores, no? Non sicut Marcus in ludo, sed aliquid facimus nos quoque, ergo hoc feci. Et quis sed hoc et linguam grecam? Es vir de qui
qui venet ad domum meam, Ah, nomine venit domum mea, sine domum, prepositione, no? domum mea, Vocabolo ita. nomine Iosifi, Iosifos, nomine Iosifos. Quo est juvenis? Minime est Juvenis. vir non juvenis, sed senex. Fructas non senex, sed Sed est quadrigent qua est, dicamus, est adultus, est homus adultus. maturus, dicamus, vir maturus. Sed fortasse eum non novi, fortasse non novi. Et tu uteris ac edizione, no? Edizione italica. Quid? Uteris edizione italica, uius libri. Quia etiam est editio anglica, sed est dissimilis. Est brevior, est alterius generis, dicamus. Quia hic ut vidisti sunt verba italica, no? Qui bus da millocis. In edizione anglica sunt verba anglica, sermo tuus patrius, et quaedam alia. Discrimin Ita est discrimen. i placet italiche Tibi placet? se non Sed possum si... legere. Ah, non est tam difficile. Est similis lingue latinae. Non sunt declinationes, sed vocabula sunt similia. Su magis accedunt ad linguam italicam, quam ad linguam anglicam, exempli gratia. E tu, Calles, ergo linguam anglicam, latinam, bene, grecam, in quo capitulo es? Ad quod capitulum pervenisti? Totum librum perfeci sint. Optime! Etiam effodion legisti. Etiam quid? Effodion legisti. Effodion, quid est effodion? Est parvus liber, nunc hic non est, est parvus liber, ubi sunt fabelle quaedam. Minime non habet. Graeque conscript, non habes unc librum. Ubi Effodion. curabo ut habes, effodion vocatur. Est parvus, effodion. In situ academiae est, hic non invenio nunc, inter libros meos, ed ego quoque abio, est parvus liber, parvus, fortasse septuaginta pagine, pagina esunt, ubi continentur fabelle, exempli gratia fabelle Esopi, fortasse novisti Esopum, audivisti hoc nomen, illescripsit parvas fabellas, sicut postea latine fecit fedrus, no? Parva fabellas. Sed ibi sunt graeque conscripte, et potes legere post unc librum perfectum. Ergo sunt ad decimum sextum capitulum aptate ille fabelle. E potasse placebit tibi, ne tempore natalicio, exempli gratia, taglia legere. Et si, ah, Come sinnes est revocator iterum? effodion. Es librum graecum? Ita, quod significat latine viaticum, dest quod portas, quod tecum fers in via, no? Viaticus. Hoc significat effodion, latine significat viaticum. Et latine tu legisti familiam Romanam, et nunc Romam aeternam mecum, et etiam fabula sile, no? Ita. Aliquidaliud? Quidaliud? Non Aliquidaliud, no, non, alia non legisti. E quando capissi studere lingue latine? quando coepi portas ante 3 anos. Ante 3 anni coepissi studere lingue latine. Sed cum is libris? Non, ita, non, cum alis libris? Id cum alis libris. Cum alis libri? Sed facilius est discere cum is libris an cum alis? His Commodum libris, cum cum is his libris libris. tibi magis placet. Et quas linguas Calles? Dicebamus Anglicam bene, Latinam, Grecam, Etiam, aliquidaliud? Tantum habeo linguam graecam, latinam, anglicamque. Sed Usquadoc anglica est lingua mea. Non dubitaveram, non dubitavam. Ut credo etiam bene loqueris angliche. Bene, et soror mea nunc linguam gallicam studit. Lingua, sed soror est maior natu? Habeo 4 sorores, Ah, una... tu omnes sunt sorores. Tu es unus mas, Habeo... unus puer, omnes puelle. Unam Dicimi. sororem maiornam,
Et dende habet quator decem annos, et Ah, dende es discrimen duorum annorum, non magnum. ita duodecem annos habeo. In mense novembri erat natalem diem meum. Mense novembri, sine preposizione. Mense Et novembri. qui dies celebratur dies natalis tuus? Quando natus est? Die? Vicesimum quintum. Fereodem die coenitium fecimus scholarum. Gratulor tibi, gratulor. Die vicesimum quinto, debeo scribere unc diem, pecta hoc potet scribere. Die vicesimum quintum natus est, Josia, nunc scribam. O potet scribere. Ed bene, unam sororem Dita, te audio. dende minornem habet Octo annos. octo annos, dende minorem, quator annos habet, dende parvam infantem. Ah, commodo Nata, vocatur. poi via. Ah, e tu Nata dica? in mensa Augusto. Nata mense Augusto. Oh, uius anni. Huius anni, nuper. Ah, nu fermi. E tu eras in Italia, no? Ubi eras? Iam dieras, no? Hic in America eram. Ego quoque sum natus mense Augusto. Soror tua quo die nata est? Mense Augusto tricesimum et unum. Ego vicesimo octavo. Fere odem die. Ego vicesimo octavo. Ah, bene. Gratulor, ergo est magna familia. Quinque, no? Ita, Estis. quinque. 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 Et soror discit linguam gallicam nunc. Et minorum sorum quoque linguam latinam discit, tut puto est in capitulo septimo, in Tu familia eam doces? Tu eam doces? Romana. Pater meus multum eam docet, sed aliquantum possum facere. Tu bene, tu potes fare. Ego dico te posse facere, non li sollicitari. Potes docere familia romana. No. E dai ne soror ergo te diligi, tu potes. Sine dubio potes. Etiam pater tuus hoc facit. Id est sorum minorum dicet Iosia animis quito di loqueris linguam latinam. Hoc est verum, tu debes cogitare e illas vel illam nescire, ergo oportet lentius res agere, alioquid non bene intellegunt. Non omnes sunt possum tam celeriter discere, ut ex sempre gratia tu potes facere, quia video te satis celeriter posse discere, et hoc est bonum. Et quid aliud vis discere? Iam scis quid velis facere in vita? No, nondum. O iam scis. Ego nondum scio. Iam scis quid velis facere in vita? Post Quid? studia perfecta? Ah, bonum est hoc. Ego quoque, potet, dicamus, multa discere, cogitare, dein intellegere quid sit faciendum. Ego omnes discunt linguam pater vult ut omnes, vos omnes discatis linguam latinam grecamque. Ita. Ille cura tut vos omnes discatis as linguas. Hoc est bonum, quia non sunt multi qui hoc faciunt in civitatibus federatis, nonne? Ita. Non sono molti qui discante linguam latinam greca. Tu tamen facis. Fortasse quodam die etiam poteris docere. Iam facis cum surore. Fortasse quodam alio die facis cum alis hominibus. Placebit tibi? Quam non placet docere? Quid? Mihi placet docere. Itum. Placet? Ah. Bene. Es pulcrum. Presertim si discipuli sunt boni. Ita. Bene, Iosias. Ergo, tu mi scribes ut dicas utrum cras possimus. Ego, ut velis, etiam si vis colloqui, des non habere scholam, quia possumus exercere lingua multis modis, non solum legendo familiam romanam et Romam aeternam, sed etiam exempli gratia loquendo, es modus, quia iam te emendavi nunc, quia vidi te idem mendum bis terve fecisse, cum prepositione et ablativo temporis. Sufficit ablativo uti sine prepositione. Mense Augusto, non in mense Augusto, exempli gratia, die tertio, non in die tertio. Suffi et sic ego quoque possum multa de dicamus de te de que scientia tua hoc modo intelligere, quia nunquam convenimus. Ego tu fortasse mevi disti in academia, ego fui unum diem, mevi disti ibi. Tu vidisti me?
Ego fortasse vidi, però non ricordava, adesso non ricordava vultum tuum, facem, faciem Ego tuum. qua. Ah, sed ego preparavi cibum, die quo celebravimus Matteum, ministi, fuit dulce, eh? Ego preparavi cibum, preparavi cenam, fortasse non meministi, quid comederimus, sed erant globuli quidam, cum iure, ministi, tibi placuerunt. Ita multum. Ah, ego preparavi, quia scio, scio, cibum parare. Vede Ego cuque mater fortasse. mea. Ah, bene, non dubitavam. Ebbene, io sì, Sergo, tu quando vis, quando cunque volueris, poteris ad me li trascribere, etiam, ma ut colloquam de alis rebus, quia si vis, sumicut te audiam, si vis loqui, audire, velali qui interrogare, tu abes, tu ipse uteris iscriptione, tu scis commodo sit faciendum, non commodo sint mittenda epistulas et comnia, vidi te iam esse satis peritum, fortasse etiam plura scire quam ego de rebus computatralibus, ergo tu poteris ad me scribere et videbimus. Bene. Bene, io sia. Saluta ergo patrem et totam familiam omnes horores omnes, eh? Potasse quodam die conveniemus, eodem in loco. Bene, io Bene. sia.